Pamiarsa, mecikang kahanan keselamatan transportasi katureksain kantun muatang urati saking pemerintah wiadin samian angga sektor transportasi darat, laut, udara, miwah kereta api. Masyarakat Transportasi Indonesia MTI taler kaaptiang mangda mecikang kahanan inucap. Ketua Umum MTI Tory Damantoro dalam konferensi pers ring Stasiun Kereta Cepat Bandung Jakarta KCJB Halim Jakarta kaketus saking Kantor Berita Antara ngwedarang ring transportasi laut miwah penyeberangan, utsaha penanganan keselamatan muatang kabecikang anutin ring panincapan tarip angkutan sane dahat kaaptiang operator angkutan malarapan antuk mecikang keselamatan. Tory maosang wenten 33% kecelakaan pelayaran akehan olih kapal sane ngangkut kendaraan utawi roll on roll off, RoRo. Inggihan faktor utama kecelakaan kapal sakadi kebakaran antuk 53% olih muatan truk. Punika mawinan MTI ngaptiang Kementerian Perhubungan mangdane nyusun peta jalan perbaikan keselamatan pelayaran miwah penyeberangan sane sida kaanggen dasar majeng samian angga sektor. Selanturnyane ring sektor transportasi darat, MTI nguningayang muatan pawangunan jalan sane ngutamayang keselamatan malarapan nelebang Permen PUPR 4 2023 tentang pedoman laik fungsi jalan secara konsekuen. Indike inucap taler pinaka penampen saking rancang bangun sarana transportasi pengangkut orang wiadin transportasi logistik miwah barang. Tiosan punika, MTI taler nyokong reformasi sistem perolehan miwah pemantauan SIM antuk nampenin akehnyane faktor manusia dados pamidabdab utama kecelakaan. Raris ring sektor kereta api, keselamatan ring perlintasan sebidang kantun dangan kapanggih kecelakaan. Dane maosang kantun muatang selah pamargi ring standar perlintasan sebidang, inggian saking teknik konstruksi, operasional persinyalan, wiadin manajemen perlintasan. MTI dahat ngaptiang Kementerian Dalam Negeri mangda nguduhang pemerintah daerah ngranjingang perbaikan perlintasan sebidang dados kewajiban anggaran infrastruktur daerah antuk 40% saking APBD. KMB Bali Post nguningayang.